Aha, mantos friend Lloyd. Ay, ako duwa ba? Nging, nging, bida, nging. Ay! Nahayang malo-aluwaan ako. Wapot. Ayo. Nasi bitok. Ayo. Naku dala bumbom dako ba? Lula mi dua. Ayo. Ay, bitok. Naamin Kuya Pintlod, oh! Naandak ko na ko tarak-tarak. Tarak-tarak! Sakay ko, be! Bumbom. Sakay ko, be! Ikaw sakay ako Ay, buyod. kung tatakkan, be! Ano, naku, oh! Sakay na ka bitok. Namatakal, be! Ako tuklo na. Oh, sige! Bitok. Sakay! Tuyok mo sa bitok. Tuyok. Tuyok mo sa tuyok. Bitok.